Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa la haula wa la quwwata illa billah. Selamat sore wahai saudara-saudaraku dimanapun berada, semoga kau sehat selalu dan pendukung saya subscribe saya. Semoga dapat perlindungan dari Allah dan lalu mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW. Di sore hari ini saya kedatangan tamu dengan Mas siapa Mas? Mas Eko. Mas dari mana? Dari Banjarsari. Yang Tegak. Dari Banjarsari. Mas Eko datang sini kan ngeluarin penyakit apa? Batu. Terus? Sama badan sakit semua. Mas Eko tak pernah ke medis. Masa tak pernah ke medis atau bidan gitu Mas? Tadi pagi cuman. Ya gimana reaksinya Mas obatnya? Cuman panasnya aja ya. Ya alhamdulillah mungkin saja. Terus tidak pernah ke orang hitam atau spiritual gitu? Ya mungkin semoga aja atas Allah saya dikasih kekuatan keajaiban Mas Eko sembuh.
Kenapa mas? Hah? Sakit.
sedikit darahnya sedikit campur muntah. Mas Eko gimana, percaya enggak ini darah? Iya. Darah ini kan Mas ya, ya. Ini loh Mas, sedikit darahnya ya. Alhamdulillah. Gimana rasanya Mas sekarang? Yang Mah rasakan gimana? Gimana? Intinya. Mas Eko, Mas, gimana rasanya Mas? Enggak? Mas Eko Mas ya. Tadi pas kesini awalnya gimana, mau muntah apa enggak? Pas kesini enggak. Tapi alhamdulillah sekarang sudah mendingan Mas ya. Kalau untuk badannya gimana Mas? Sudah mendingan. Untuk batuknya? Mendingan juga ya. Nah, kalau untuk Mas Eko sendiri, tanggapannya untuk Mas Eko tentang pengobatan gimana? Pertama kali saya pengobatan seperti ini. Pertama kali Mas ya. Tapi yang Mas rasakan gimana sekarang? Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas ya. Nah, coba Mas kalau untuk buat jalan. Sini aja. Duduk lagi Mas. Duduk aja. Tadi pas Mas Eko pas mau berangkat di sini gimana kalau untuk masalah jalan? Apa ada pusing atau gimana? Iya, agak pusing. Agak pusing. Tapi sekarang Alhamdulillah. alhamdulillah.